Maqsiq nga de, pyeufler maqpyeufler nya maqsiq nga de. Heugar Facebook paw le ur dzeur nya-euq lof-aq tiqpov bofdav sher. Maqsoe, heujeq laejae luf ma ngar dzawluf le de. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar YouTube paw ไลฟ์สด laer janrdav khoer maqbif nya nga. Nyiq paw luf bi ir nya paq-aer janrnya maqnymr pov jir ni lawr. Facebook paw ir nya-awr nae YouTube paw khawf ir nya-eu. Nar uqsoe nar, heu keu yawnyir heu hmq nae janrjanr shaq le. Heu hmq nae janr nar maqir nya nga. Yawqpaw yawq-aer maqir nya nga. Aqjox ghae maqsiq nga lawr. Aerkhawf ni-aq, ngar jir ni aqjox janrpaq nga laer lavsav haw taef-a de. Nar, YouTube paw khawf davler nya-awr, Facebook paw khawf davler nya nar, teu yawhuiq teu hmq taef yageuf ngar ni shawr paeq. Aqjeq mirnae nga nar, heu hmq nae janr nar tiq-aer larkhaeq nar tsawqmir-eu laer ghae mirnae lawr. Nar nymr pov-aq nyiq paw luf bi ir nya paq-aer janr taq-euq naqliq armyav peu laer aryamq bifnaeq laf maqsiq. Nar teu mirnae ngar janr haw-a laer noeq-aer nae janrluf ma de. Nar ngar tiqpov haw de. Facebook paw ไลฟ์สด laer teu davler maqdavler maqsiq-a laer aer ma. Davler nga, Facebook paw davler taq nga gar mawr nga haeq nawmaf jir bofdav laf nya gar. Mirkhanq doeni jawr-aq kalizaq deuq bofdav laf nya ngar de. Aerkhawf ni-aq noeq lof maqpyeuf ler nga. Aerkhawf YouTube paw davler nya maqdavler nya maqsiq-a lawr. YouTube paw ghae davler nya lof-aq maqgar ngar. Ngar tiqnan janr teu arma nyiq paw luf bi ir nya paq-aer, tiqpov tiqnav nar, laeq-awr taef caqkuq-iq lafkhoer anr ler, tiqpov tiqnav nar, วิถีชีวิตคริสเตียน lafkhoer anr ler laer lawr. Tov-aer, aqyawf arnan aqyawf jav, aqyawf aryamq yawf jav lof-aer tov-aer yajanr nga nae heu hmq nar, keu yawhuiq teu hmq nae janr le. Heu hmq nae laer lof pyeufler nya nar, ngar jir ni-euq ngaq-euq บัญชี laer kur nga heu lawr. Facebook บัญชี nae tavtaq-awr nae YouTube paw bi le dav nyani gharduq laer janr, heu hmq taef-aer ไลฟ์สด laer yajanr nga de. Heu hmq nar แบตเตอรี่ ghawqmyanrni zmq nya-awr nae, nar aqyawf keu yawshuif baqda mirnae khoer, tuvluv jawvlawr tuvluv jawvlawr lof maqghae lar lawr. Nar nymr ไลฟ์สด lof teu hmq nar tuvluv jawvlawr ghae lar. Aqjeq mirnae nar teu-aq zmq laf-eu ngaq khof dzaeqni khawvlar mirnae nar heu nar tiq khof maqkhawv lar siq. Teu-aq heu aqyawf oer hmq nga nar heu hmq nar yawshuif hmq laer lawr. Janr haw taef-a. Heulof yadzaw nga de nawmaf jir ni aryamq heulof-aer nyiq peu dzaeq-ir ni-aq janrnya nar-awq geufnya jeq ngar lawr. Aerkhawf แบตเตอรี่ 10% laf 20% laf laer ngawr maqdzaeq lar nga aer nga de. Aerkhawf ni-aq naqliq 19 peu 10 peu laf laer ngaeq haw taef-a. Ngar YouTube paw haw-a sher ngar. Anrler taq-awr nae YouTube paw ghae jav ngar, geufnya ngar, tiqtiv-aer keuv ngaejawr ngaq-anr shaqlar-aer teu, ngaq-anr par muiqlar nga siq. Nyiq paw luf ir nya paq laer janr taq mirnae lawr. Nya taf pov nar beu Facebook paw cae laer janrjanr maqpar yashaq nga nae, maqngeur nar khawf ni YouTube paw cae laer janrjanr maqpar yashaq nga. Tiqpov taef-aer le dav nya lar-euq baqda mirnae lawr ler. Heu nar ngaq gharduq nar yawduir ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mir-a de. Yawduir ma-aer cav tiqjeq nya. Taqdawq nar beu, ความโชคดีในความโชคร้าย laer nga nae lawr. เป็นความโชคดีในความโชคร้าย Guiqlanq doer-eu lafkhoer guiqlanq muiq-eu jeq ya-eu laer nga nae, maqmuiq-eu lafkhoer yawmuiq jeq povmawr-euq pyeuf nya nga de nymr pov jawr-aq. Ngar jir ni heu hmq nar, Facebook-eu Paradona account laer kur nga บัญชี, บัญชี Facebook nae-euq heugar Prism lawr program heu hmq bae application bae urler-awr nae nar, dov-ir nya nyiq tsanr paw laer dov-ir nya nga lawr. Dzeurlaf ngae ngar laejae laejae pov haw le, aqjox janr nga heu lar, nyiq paw luf bi nya paq-aer aqjox janr la teu laer maqmawr lar. Aqnav nymrcif nar, pov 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 nya laer par pov mawr nya lawr. Aqyawf yawf tov tiqjeq pyeuf nga. Heulof ghae lar nya mae de aqduimaf shaq-eu zanq jeq keuvle ngae teu nar nar dawq taq dov laer teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf mae lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, shaq-eu lafkhoer nae yawmuiq tiqjeq navnav yamawr lar-eu baqda mirnae, iqnan ngaq-anr ngar lawnmr-aq shaq mae laf nar shaq duidui ma lawr. Ngar jawrnan ngae mirnae shaq-eu heugar YouTube paw Jarlif maeqdav gharduq laejae-eu civ laer shaq maqngeur. Aerkhawf ni-aq, maqpyeuf ler nya nga lawr. Tsawqmiq-a, tiq peu laf nyiq peu laf laer ไลฟ์สด dav nar tsawqmiq laer ghae, uqshoe tsuirtseuv ไลฟ์สด dav khoer jir ni-eu teu ช่อง YouTube paw nae lawr. บัญชี laer kur nga taq dawq nar maqngeur nar Paradona account, YouTube account nae-euq Facebook paw nae ไลฟ์สด dav nar YouTube paw nae ไลฟ์สด dav laer janr-eu khoer tiq-aer larkhaeq nar tsawqmiq ghae maeq-awr. Nar nymr pov jawr-aq, Facebook-euq account บัญชี Facebook nae lawr, zmq-awr nae Facebook khawf ni cae dav-awr ba YouTube khawf ni cae dav laer janr-euq baqda mirnae heulof par pyeuf nya nga siq nya taf nar ngar heu kanr beq nae yajanr haw nga laer aer dawqtsuif ma de heu kanr beq haw nae. Aqkar no tiqghaq nar par ghof-anr lar ma de jeq mirnae nga nar ngar heu kanr beq haw-a dawr. Heu kanr beq haw nae janr haw ma de. Ngaq heu kanr nar บัญชี YouTube laer maqdawv taq lawr. Prism Live Application, Prism Live Studio laer ghae gar gawr, Facebook-euq account nae บัญชี nae yajanr nga. Heulof nar geuf nya nga. Ngar yapar nga de. Aqkar no par nae ngar tiqpov aqduimaf-anr bae-euq par ngae cawq taef-a lawr. Aqkar no par ma de. Bye bye ครับ.